KASC pen patir pipon si rong pangthir along don thong kevra trok so se ihem ke tharle sai ke deng pon KASC pen rong pangthir arong ke tharle ajok APHLC ratchari asong atum pen ningkang samsi chepaklang pon Kuliabor along Kajirawa National Park aduya hoy arong eco sensitive zone ge parlo pon labji pupen rat atum pini kecesong pedopon Dipuai ti adung rong pangthir along eviction sai kedeng lapen APHLC lamjai sarpu angtong cikatar apan jel ke ponder ajok APHLC phuluni arotom ningkoy chepaklang pon Pini jakhong ni phai hini ar ni di phu pen lamding ka cheleng atowar akong keto rong pangthir kilometer pli along Karbi Anglong Autonomous Council pen district administration matirai kom sai khi atum chelang si don thong kebra trok atum aphan ketharle asai kedeng Pini pinpur me di phu lamding ka cheleng atowar ari kedo rong pangthir arat kedam tang surini rakre hini aning kan pen si rong chukim lo Lapen hemrit kawi lapen prek jam adim pensi ladak rong nang chukim lo son sining kan ko an pen lo ni rong pangthir arat ninga rong pensi hemrit chepang thir rentilo lapen sorkar pen kelong nang ji asonta chepalong dun rentilo lapen documents hai stame ladak pensi selambom lo bon take SC atum pen rong pangthir arat aphan dak pen thura dam nang pupu alam the kepale ajok rong pangthir arat atumang hu prongsi donang lo son si pini jakhong ni phai hini arni ada por phainar kep alom pen rong pangthir arong raikom sai khi atuma phan pon pen ke tharle asai kedeng ajok rong pangthir arat kisung pen chechak nang lo non amat rong pangthir arong arat konasi ke doji ke damji cipu thekte si hangjo hang hailo la so ajok ajahak atum ke hem nang pri pidak alar along le kaprek sitame long le nang thik pinangji pusi than pachini pon और जब ट्राइबल पीपल का सवाल है वो लोग अभी यहाँ पे थोड़ा सा रोड के सामने में नियर बाय द रोड थोड़ा आपने ले थोड़ा सा होने के लिए यहाँ पे हम लोग बैठे और डायरेक्ट इवेक्शन करने आ गए या कार्बी आंगलों में सिर्फ कार्बी पीपल सिर्फ अंदर में बैठेंगे जब हॉस्पिटल भी नहीं हो रास्ता भी ना हो स्कूल भी ना हो आना चाहिए रहेगी क्या इतना पैसा भी नहीं चौसी चुकी नहीं दे लो राम रंग सी Nonton ni lipreng dah cokik ilang las di ni dike. Hem dike mandam ke ni lipan ke nang pinai pulosar ni dike. Nah hok pen sita ke long le tani lipan ke bilek nang pinai ni dike. Nani nana sita nang ripi nang popu yalo ni dike. Du thai ta ve. Usumar ta bang atom ni dike ko pusi cila na pong ke non hem tani linte ni lipreng ta non puta cokik ilang. Ke hem di kim lok tani dike bang pan si pa kim lo lak thom ta susilosar ni dike kile hem. Pinsu dua ko paisa na pine an ke nilintek ci cross lab lo non ke usumar da cilan na imove school da padun imove inge kolle santa ni ligi padun imove inge non aki bi bank non si class 1 ve lansar ni bi jang be bi dum pusi do long po bon pusi ni ligi nang se kim chai lo non so ni ligi ko na lo ke dampo ni li atang kata ve jata ve ke ni li em ta ve usuta gopkulasi padun na kling bangke ini si election da ka BJP da ka chojok dulu sar ni like ne na so he ni like ko na lo ma che kin da mi na kuna si ka ke ko ai da si ko na ve ko pia na ko ma KASC pen rong pangthir arong katharle ajok APHLC ratchari asong atum pen ningkang samsi chepaklang pon
di Pulamding Road Kaceling Atuar Akung Kedo Rong Pangthir Arat Apan Karbi Anglong Autonomous Council KASC Lapen District Administration Atum High Court Order Do Pupen Pini Rong Pangthir Arat Apan Amek Reng Epen Amek Angno Hem Ki Pripi Ajok APHLC Ratchari Asong Tumpen Ninggang Samse Cepak Langpon Lapen Alang Li Tumpen KASC CM Dr. Tuliram Ronghang Lapen Lumbajong Local MC Johnny Timung Apan Pen Rempon Mena Karbilong Ri Along Anta Mena Akhia Pan Kejokwan Kawe Anparta Inglong Aso Kilu Detu Kajin So Kawe Upen Ajok Alang Litum Pen Ning Kipum Cepak Langpon Laan KASC Ajakong Kethe Arat Pelotang Ti Pipotsi PGR Oblique VGR Along Le Along Freedom High Headed Lo Puta Jongpon Lumbajong Constituency Along Dak Rong Pangthir Podi Malong Abang Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Atum Ladak Judicial Court Aphan Longle Kipi Pu Amen Benajok Karbi Anglong Angkang Pialong Laan Along Leke Ong Setame Halahai Munit Mate Rong Rup Kacukim Adim Awe Pinalong Lita Dupik Lang Lasong Bong Penon Ladak Mentune Pen Dak Rong Kucikim Dak Hirklong Ben Alang Litum Dak Hemrit Cikim Ponlo Setame Piniar Nia Bangkin Ningdu Kalam Dak La Ana Rong Alon Ke Do Ke Damtang An Ke Rong Rup Bang Kecukim Hemrit Kadok Kawe Kecukim Alon Ke Do Pen Cilang Me Jodlo Nona Bangke La Judicial Court Aphan Longle Kipi Pu Amen Penamat High Court Pen Order Do Pu Penamat Alang Litum Aphan Pini La Eviction Edlo Lake Karbi Anglong Autonomous Council Kachari ACM Tuliram Ronghang Akihai Panitum Pin Remlo Lapente Non Hedjong Kihai Pon MEC Junitimung Akihai Pansatame Nilihin Pen Pin Rempon Lo Alangli Methang Constituency Along Mekri Meklang Pen Ratatum Kachiru Kacharna Balong Ontoto Alangli Stay Order Aphan Mathara Nini Thoma Frank Pen Alang Li Chinki Chethanra Mate Court Along Satame Pate Bok Dam Pen Stay Order Aphan Alang Li Kam Claim Nang Je Polo Ese Nominated Mate Elected MEC Pinaka Posi Alang Li Rat Aphan Khe Aphan Claim PG Posi Alang Li Tame Party Long Dun Loke Laso Along Dak Karbi Itum Mainly La Tribes Atum Sidak Dulo La Pen Tribes Atum Nada Itum Karbi Anglong Arat tum chot pen kali kapreka district pen lapen kapreka even state pen anda ke bang tumaro do orokom lasi hala hong ke do ki sung pen Dakar biang long hinlo ituma hempi lo pu nang kacapat chong atum pan pini dak difu ataun pen kilometer isi ang kang long pen si pini bang ki plung pon lo lasi pini bang isi herak me arni lo paragraph 20 lapen 6 schedule long pulo je Land Authority ke lage Karbi Anglong Autonomous Council lo posipulo tangte authority piniar ni kuna lo dam jui ke tribes atum han ke rai phansi tum council ke nang pilo kalima galang la council itum han nang pilo blo dangte authority dum sil itum phanda nang lang du nang pumati piniar ni bangke 10,434 square kilometer along li kirai ji ke apia lam lo rong pangthir arong la tribals areas long ke do tum la dak kirai ja jak konganta Karbi Anglong Autonomous Council authority aveda lo Katherak me nai ke las lo lasan itum APHLC pen we totally condemn lasan itum inglong so tum hana nang kachin ne ka pot mong ni pen condemn lo Pini holuni along ke do hemrong rang APHLC aro atum pen pherang ke amai phaponsi patumi APHLC spokesperson angtong inchi kathar apan jel ke pondet ajok
lapen pini di phuai thi adung rong pangthir Baliram terang arong di phu pen kilometer pli along ningkan ingkoi so si inglong aso mati Karbi aso atum hemrit kechokim arong high court ahukum wansi ke tharle pon asai ke deng pon aputhak ning duk mati ning oi chepaklang pon alang litum jongpon angtong inti kathar model code of conduct ahut police atum pen ke chotor ko ajok pen ke phamri pen ke kokpring ihin pon pedet nangji apotlo lapen prapjin pen thangalam pawi pin pen nanglo nangji pusi ke hang padopon adun thu halapurong pangthir Baliram terang arong hemrit ke tharle alam jongpon bang keci aswatum aron repen nangke do adim ke tharle at dam thek si ilitum Karbi ke choboche arong nang ke tharle ke ningduk meme lapen jongpon thu Karbi arat Karbi anglong le do dete konat adim si ke do damji pusi karju pedopon ni rangke panangko alam thebang ke la henlo patumi melitume PSLC angtong tikatha spokesperson aphan aron repen athimatham bibepen alangli phan kangnang pon maso puthaksi nilitum phuluni constituency pen tame sodak mason aron repen munir phan kinep kangnang pon lapuson bangke chokche pusi pini abangso press meet abangke nilitum phuluni constituency pen lain angkoklo na penalang li phan kangnang abangke pene Rusia son kok pomtan lapuson si mane jontu junwara son si alang li phan pinchong pon de pulang te munit manubui kota puhala so bangke bipon pin ben si alang li phan bangke isi khei ke ja pinpo pumatha pon pin ben si labang so kelang rok pena joini si alang li phan kangnang pon lo lapen ilitum Karbia khei banta isi kapin rem pon lo alang li tum lapuson tuliram ronghang ake hai ke ja pon labang so autonomous council siam ke claim ke dama bangke chok che derot la so puthak bangke lapen ke hala BJP atum bitung reng thama long tuliram homostia long ke model code of conduct labang so aronar kanje da bangke hala bang so case ki pia bangke alang litum arrest rate hala bang so BJP gunda tum aphan bangke ta piniarni aron pen kache song tum aphan bangke labang so kelang ni lapen kelang rem lapen ke aphan kapin rem bangke alang liklem thek gulo dangte labang so leadership bangke labang so siam bangke ke mesen aphan liklem kali puson se nilitum koloni constituency pen bangke alang li phanjong pon kitlopin rem pon puson arona bangke alang li chelar nangji lapen ke mesen ke phan longria phan ke japong abangpu apinpo phan bangke non jasemet labang so kes pen sitame ada ya pin pen labang so kes abi pin pen lo serak nangji pusi nilitum koloni constituency pen sodak pen siam aphan tuning ripon lo Kaziranga National Park adung Koliabar along Pini National Park ari kedo arong an eco sensitive zone ke parlo pon labjipo alampen suri rat atom cingrum sarsi kacedon dunde lapen ning ki oi cepaklang asai ke deng pon rat atom jong pon Pini patumi penli rong gachokim kali ha phusar pisar akai pen kedo kedam pun arong do anke eco sensitive zone parlo pon longle lapen momota cedon dun thekte e prangli dam pusitami pusi chesong ajai mek dengpon adun thupini inspection team kewang ahut rong asor atum eco sensitive zone ke parlo chedondun thekthi puta memorandum mati pinpur alu sitami pajirdon rong mong be pendilip tokbi ning to public alam lo atike non la national highway 37 ari kitu itu Kaziranga National Park ari la kitu Karbi pupilo adivasi pupilo Nepali pupilo khaiting da phatami dakpen kiplungji phansi non sarkar tum akher bibomlo asilap so putha kasi song
pini dak on mang muni petong am so se chitong nang ji dak party khai rom chu pe pin pensi to ana rat tami nang barsi asor protest bang ke den nang ji athema dak kha episar pusar pen ke dua dimsi no dak dolong lelo dolong te kunalo ma ke dam ji ilong le phelang hem ri ka do ko be chiri kang et pen ki dam ji bang ke no tami dam te khelo asila dak ke মানে ইভিজি পিনেঙ্গি পুইতামে ফ্রান্স পিনেঙ্গি পুইতামে চিপিডিয়াত পলিটো মাংকে লাসে দাপেন কোন ফুট খেলো দামতে খেলো আসবানি তুম কেদো না কো বাংকে নো লাদাক নিলি তুম arong polam kalau dak dom lorong pi lapen ke silim khwa lapen ke inja arong lapen ke dak phologuri amguri lahai arong aleng arong angselo lasilaso aleng arong pen ke nona bang ke forest normal pen forest ki ponpo asi pini lasun intum armu cepak lang dun ke la si cepak lang unang koklo pini le nili tum khang dun de polote laso bang ke 10 tarik pen akhir bang ni tuman eviction order nangli roko lapen nili tu thudang kokpo asi nili tum non pen kali ke do hako pen ni phu ni phi pen ke do din pen along li ko ni tum kauri ko kasi nona phan bangke ni tum sarkar phana chuniri nang koklo athela dak bangke aja da party hongothon ta do thela ta karbi le ta karbiang selo por lasini tum bangke dor hongothon lapen karbiang long ke thegiding emcm tum pen sitami lapen bangke ni tum aphan nang sirap dunang ko kasi non ni tum abang dili protest nang koklo hela আমি টেষ্ট দিম কিন্তু আমি মাটি এৰি নিদো মানুহ থাকিলেহে জীৱ জন্তু থাকিব কিন্তু নিশ্চয় কিহৰ কাৰণে আজি প্ৰতিবাদ আছে এইটোৱে যেন এইটো আৰু হ'ব নালাগে আৰু চৰকাৰে যি সিদ্ধান্ত লৈছে সেইটো সিদ্ধান্ত যাতে হ'ব নোৱাৰে আজি চৰকাৰে যি সিদ্ধান্ত লৈছে অকস্মাত সেইটো যাতে সিদ্ধান্তটো যাতে নলয় আৰু আমি সেইটো কাৰণে আজি দলে বলে ওলাই আহিছোঁ ৰাইজে সকলোৱে একত্ৰিত হৈ পেলাই আৰু যাতে পিছলৈ এনেকা হ'ব নোৱাৰে আৰু